No niin, taas on täällä kalli vaatteet, erikoiset videot. Meillä on se, kun se oli niin Nova Drift. Antoi mänkoilemaan sanot omalle siis Kiimeleri kautu Milesilt. Ja Miles on siis Pixel Jammi Companyist. Ne mä mulle siis Kiimeleri kautu saatsit. Ja saatsit mulle ka kirja. Ja see on siis detailiselt on siis ARPG stiilis mehaanilise põhjaga mäng, strateegia ja roguelite randomization arcade space combat klassikaline 120 avamisvõimalusega uuenduste ja siis annab nagu lõputu võimaluse nimetaks muudatusteks ja arendusteks. Ja antud mängu saab ostada sellest nii Steamis kui ka itch.io'st või soetada nagu developeriks on siis Chimeric, publisheriks on Pixel Jam. Neil on ka oma Discordi kommuun olemas. Lähme siis kohe selle mängu juurde, ma panen siin timeri tiksuma. Kohe. Nii, meil on lihtsalt selles mängus meil siis ka nagu kiir ülevaade. Me mingit seeriat otsalt tegema ei hakka. Pole nii põnev mäng, millest seeriat teha. Aga teeme kiir ülevaate ära, nii ma olen seal kõik oma punased ristid rohelisteks lindukesteks. Aga muidugi ma kõiki mänge ei saa ka kahjuks läbi mängida. Nii et mõned punased ristid kahjuks jäävad. Teine aga pidin olla natuke targem, kui ma mänge aksepteerin. Game start, challenge mode, endless practice, wild metamorphosis. Wild metamorphosis is a roguelite experience. You will encounter strange and unpredictable modes. Starting real roles are halved. Endless, after the final battle, the game continues until you are destroyed. Siis cannot be disabled during LXS. Practice waves advance slower, less damage is taken. Scores are not recorded and unlocks are not earned. Võtame wild metamorphosis. Ja olgu. Mis asja? Noh, ma ei tea. Väga kõlb. Nii, start. Niimoodi siis saame level up. Nice. Press space to upgrade. Niimoodi kähku. Nii. Weapon pulls. Press space to upgrade. Nii, weapon pools. Creates a powerful electromagnetic blast centered on you. Hits in two radial waves, the smaller of which deals twice as much damage. Fires secondary projectiles in 240 degree cone. Damage 180, 90, projectile 0. Short damage, 50% of base damage. Short cone 12, rate of fire 1 second. You earned an upgrade point which can be used to change gear or purchase a mode gear reference to weapon, body and shield. You always have one of each. Choose new weapon gear now.
weapon torrent and deploy explosions widespread rapid fire status of energy. Projectile travel invasion theory regenerate over time. My source went fast while firing. Damage 22 pressure 3 3 rocks, rate of fire 10 seconds. Nii, et mida ma nüüd siin tegema pean? Choose weapon can now. Nii. Damage 20. Damage 22. 22. 72. Project 3. Array of bullets when outwards. Project 3. Don't spray first of the killing. Last damage. Other areas. Ouch. See oli täitsa hea. Nice. Ouch. Wave 5. Nice. Yeah, level up. Oh, some pace, nice. Ouch. Me läksime kuskile järgmisesse uute maailma. Nii, 10. wave juba, nice. Nii, hävitame selle ära. Oh, nii, seal tuleb meil kaks tükki. Ups, oli tagasi. Level up, nice. Nii, jälitame need siit ära. Väga hea. Nii, ja seal. Nii, ja nüüd põrjas juba ära siit. Hävitame need siit kõik ära, väga, väga hea. Wave 515. Nii, suurepärane. Vaatame, kellega me veel tuleb meil võidelda siin. Mulle tegelikult see, siis relbeise meeldib. Ouch, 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 ouch. Ups, ups, oli halb mõte. Wow. Wave 20. See on mis teha bossi fight. Nii, me vist plahvatasime.
jah . aga vot , igal juhul see oligi siis selline mäng , aitäh , et seda vaatasite , antud mängus oli see Nova Drift . noh , me oleksime selle postile peaaegu ära teinud , aga me ei teinud ära . tänan , et te vaatasite videot , mina olin siis Kunnalju ja kui te olete meeles , võtke like videot , kommenteerige videot ja kui te pole minu kanalit , et tellige ükskord , kindlasti tellige minu kanalit . ja kindlasti Lainele , sest me oleme juba uus , te võite mida vaadata ja muidu vaadake alla video infosse ka , siis seal on kõik muu on info , mida te võiksite või peaksite teadma , et siis alla video infosse kindlasti , et vaadake alla video infosse . ja muidugi kohtume taas , mina olen siis Kunnalju ning ühesõnaga , mina olen siis Kunnalju , kohtume peatselt taas ning nägemist , head aega .